Ibi by'umugwazo bitegerezwa guhagarara. Abivuze ndabisubiyemo, umuntu wese yatanze umugwazo nta bubasha afise bwo kuja gusoroma, nta bubasha afise bwo kwishuza. Sinzi ko vyumvikana. Ni ingeso mbi cane, ingeso mbi. Abanyagihugu ntibashobora gutera imbere tukibugamamwo. Mu Kirundi bavuga ngo ni ukubugamamwo. Ni ukuvuga hariho umuntu apima mwene gihugu akarima, akagenda kumuhendahenda, kandi kenshi usanga bahenda abantu b'abagabo, kuko abagabo bakunda akagwa cane. Ugasanga umurima wose uhereye mu kabare k'urwagwa cangwa k'ibiyeri. Umukenyezi yagiye gusoroma agaca avuga ati burya hanya naramaze kuhatanga. Kandi n'ubundi bube gito nyene bifatanye. Ni ukuvuga iki kintu c'umugwazo, burya ingingo yarafashwe ni kurya nyene. Baromatari narabandikiye ikete kugira bahe amategeko ba musitanteri. Umugwazo kirazira, abayatanze babihomberemwo ntibazosubire, kandi badahombye nanje noba mpomvye. Ni vyiza ko babiheba, kuko twarasemereye inshuro nyinshi ntibumva. Ku mutumba nayo abantu ntituzinanye, umurima wa naka ntibazi biti ni wa naka, naka akoteje umurima we akawundi muntu awurima, ntiyaje kurima abantu babona, yabona abanyamigwazo nabo nyene. Ni ukubihagarika. Ntibishoboka ko dushobora kwemera yuko abanyagihugu bibwa turorera.